Уе зӕр хорз, нӕ зынаргъ телеуынадмӕ кӕсджытӕ. Рӕстӕджы хӕрзтӕй хайджын ут. Фӕззӕг йӕ тӕмӕны бацыд, сыфтӕртӕ дӕр сбур сты, уарынтӕ сарӕх сты, уазӕлттӕ дӕр сабыргай нӕм ӕрбахӕццӕ кӕнынц, фӕлӕ ӕнкъард нӕ кӕнӕм. Ӕвзӕрӕй дзы ӕппындӕр ницы ис. Ацы афӕдзы афон у бӕркадджыныл нымад, хъуамӕ нын хорздзинӕдтӕ ӕрбахӕсса. Ахӕм зондахастыл хӕст куы уа адӕймаг, уӕд ма уымӕй хуыздӕр цы ис, нӕ? Хӕдӕгай фӕззӕджы рӕсугъд ахорӕнты фӕрцы ис бирӕ зӕрдӕмӕдзӕугӕ ӕмӕ цымыдисаг къамтӕ сисын. Интернеты тыгъдадыл афӕлгӕстыстӕм ӕмӕ дзы нӕ цӕст ӕрхӕцыд цымыдисаг статистикӕйыл. Уӕдӕ зӕгъӕм, Уӕрӕсейы аивдӕр фӕззӕг ис Карелийы. Ахӕм хъуыдыйыл хӕст сты туристон операторты сӕрмагонд сайты. Дыккаг бынат бацахста Алтай. Ӕртыккаг та Пятигорск иу бынат иннӕмӕй аивдӕр уӕллӕй, фӕлӕ нӕхи республикӕ дӕр фӕстейы нӕ баззад. Стӕм цыппӕрӕм бынаты ӕмӕ уӕвгӕ Сабырдзинады проспекты рӕсугъддзинад зӕрдӕйӕн цы ӕхцон ӕнкъарӕнтӕ хӕссы, уый дӕр ӕмбӕхсгӕ никӕмӕй у. Алы афӕдзы афон дӕр адӕймагӕн хъуамӕ уарзон уа, уымӕн ӕмӕ цардӕн кӕддӕриддӕр аргъ кӕнын хъӕуы. Куыд хурбонты, афтӕ къӕвдайы рӕстӕг дӕр. Уӕдӕ йӕ рӕстӕг у. Цӕгат Ирыстоны национ наукон библиотекӕ сбӕрӕг кодта йӕ 130 азы юбилей. Уый кадӕн арӕзт ӕрцыдысты бӕрӕгбоны мадзӕлттӕ. Кусджытӕн раарфӕ кӕнынмӕ ӕрбацыдысты парламент ӕмӕ хицауады минӕвӕрттӕ, культурӕйы, наукӕйы, ахуырады къабазы кусджытӕ ӕмӕ ӕхсӕнадон архайджытӕ. 130 азмӕ библиотекӕйӕн бирӕ бантыст. Абон йӕ фонды чингуытӕ ис 1 200 000 экземплярӕй фылдӕр. Уый Цӕгат Кавказы национ библиотекӕйы хсӕн у хуыздӕр бӕрӕггӕнӕн. Уӕлдай сӕрыстыр сты, цы 30 000 ӕвӕджиау чиныджы дзы ис, уыдонӕй. Библиотекӕ рӕстӕгимӕ ӕмдзу кӕны ифтонг у нырыккон нымӕцон технологитӕй сси ӕцӕг социалон-культурон фӕз, архайы дзы алыхуызон студитӕ. Мах дӕр сын национ телекомпанийы номӕй арфӕ кӕнӕм, бирӕ ма сын бантысӕд. Ӕрӕджы та ма нӕ республикӕ сбӕрӕг кодта ирон литературӕйы бындурывӕрӕг поэт, прозаик, публицист, нывгӕнӕг Хетӕгкаты Къостайы райгуырды 166 азы бон. Йӕ кадӕн мадзӕлттӕ ацыдысты ирон аргъуаны кӕрты Къостайы цыртдзӕвӕны раз, стӕй театралон фӕзы дӕр. Къостайы номимӕ баст мӕйон сарӕзтой ӕппӕтадӕмон ӕхсӕнадон змӕлд Аланты Ныхасы ахуырады комитеты уӕнгтӕ дӕр. Цы уыдысты ӕмӕ зӕрдӕ кӕцы районӕй барухс, уый тыххӕй нын радзурдзысты нӕ уазджытӕ. Аланты Ныхасы ахуырады комитеты сӕрдар Бургалаты Заремӕ, йӕ хӕдивӕг Хъӕцмӕзты Мӕдинӕ ӕмӕ Мӕздӕджы районы Ныхасы ахуырады комитеты сӕрдар Дзегойты Фатимӕ. Уӕ изӕр хорз! Уӕ изӕр хорз! Ӕмӕ нӕ бафтыдтам уый, ӕмӕ ахуырад комитет кӕй хуыйны ирон ӕвзаг бахъахъхъӕныны фӕдыл. Бирӕ куыст кӕнут уый фӕдыл, уӕлдайдӕр та, ӕвӕццӕгӕн, кӕфты мӕй вӕййы ахсджиаг уый тыххӕй ӕмӕ бирӕ бӕрӕгбӕттӕ баст сты Къостайы номимӕ. Раст ӕй бафиппайдтат. Бирӕвӕрсыгджын у архайд не хсӕнадон змӕлдӕн, фӕлӕ ӕргом нӕ бон зӕгъын у, раппӕлыны хуызы нӕ, фӕлӕ сӕрмагондӕй кӕфты мӕй хицӕн фӕкӕны иннӕ мӕйтӕй, уымӕн ӕмӕ уӕхӕдӕг куыд фӕбӕрӕг кодтат, афтӕмӕй уыцы мӕй мах фӕбӕрӕг кӕнӕм ацы мӕй, нырма цӕуы хӕйттӕй, нӕ мӕйон дӕр нырма йӕ тӕккӕ тӕмӕны ис, фӕбӕрӕг кӕнӕм ирон Леонардо да Винчи кӕй рахуындӕуыди, уыцы номгӕнӕг нӕ адӕмӕн адӕймаг Хетӕгкаты Къостайӕн. Ӕмӕ йодмӕ комитет скӕны сӕрмагонд пълан. Куыд ӕнӕхъӕн ӕхсӕнадӕн, афтӕ комитетӕн дӕр вӕййы афӕдзы куыстӕн йӕ архайдӕн бӕлвырд пълан сфидарӕй кӕнӕм ног афӕдзы агъоммӕ, райдайыны агъоммӕ. Ӕмӕ уыцы пъланмӕ гӕсгӕ нӕ куыст рацаразӕм, фӕлӕ нӕ фылдӕр архайд ӕрцӕуы Ервосы мӕймӕ. Цӕмӕн, зӕгъгӕ, уымӕн ӕмӕ нын йод фӕвӕййы уӕлдай ӕфсон, сӕрмагондӕй фосы мӕй снысан кӕнын, куыд загътам, афтӕмӕй нӕ номгӕнӕг поэт, ирон литературӕйы ӕвзагӕн бындурӕвӕрӕг Къостайӕн. Ермы куы афӕссат, ацы азон нын цы бантыс, зӕгъгӕ, уӕд зӕгъдзынӕн афтӕ, куыд иннӕ азты, афтӕ ацы аз дӕр районтӕ, алы районы фӕлгӕты дӕр ацыдис ӕппӕт районӕн бӕрӕгбон. Бирӕтӕ фӕзӕгъынц, йе Къостайы бон, гуырӕн бон бӕрӕгбон кӕнын раст у ӕви мысӕн бон, зӕгъгӕ. Ӕмӕ уым мах, ӕвӕццӕгӕн, ӕмӕ ну, мӕнӕ уырыссагау куыд фӕзӕгъынц, полемикӕ дӕр нӕ байгом кӕндзыстӕм, быцӕу дӕр нӕ бацӕудзыстӕм. Чи куыд хъуыды кӕны, ирон адӕмӕн уый бӕрӕгбон дӕр у, мысӕн бон дӕр у, бӕрӕгбон дӕр у. Ӕмӕ стыр мадзӕлттӕ ацӕуы. Абон мӕнӕн мӕ бон зӕгъын у, мӕнӕ мӕ фарсмӕ бадынц мӕ хӕдивӕг Мадинӕ, Мӕздӕджы районы удуӕлдай куыст чи кӕны, сӕ комитеты сӕрдар иу номон комитет, афтӕ схонӕм ахуырад ӕмӕ ӕвзаджы фарстаты фӕдыл комитет Дзыбойты Фатимӕ. Ӕмӕ, ӕвӕццӕгӕн ма абон мемӕ дӕр дзӕгъӕлы не сты, уымӕн ӕмӕ кусынц системон уагӕй, йӕ куыст кӕнынц. Мӕйоны фӕлгӕты тынг бирӕ мадзӕлттӕ уыдон сӕхӕдӕг зӕгъдзысты, кӕмыты кусынц сӕ куыстуӕтты тыххӕй, фӕлӕ ма сфӕбӕрӕг кӕндзӕн, махӕн уӕлдай ӕхсызгон уыдис ӕхсӕнады кусджытӕн, нӕ разамонджытӕн дӕр, нӕхицӕн дӕр комитеты архайджытӕн Дзӕуджыхъӕуы скъолатӕ куыд бацархайдтой ацы аз уӕртӕ уынӕм мониторы. Режиссертӕн зӕгъӕм, цӕмӕй сӕ телевизормӕ кӕсджытӕ дӕр феной. Уыдон сты ӕвдисӕнтӕ, цы мадзӕлттӕ цыдис, уыдон конкурсты ерыстӕ цыдысты ирон аив дзырды дӕсныйӕн. Архайдтам дзы иннӕ ӕхсӕнадон организацитимӕ иумӕ дӕр, кӕцытӕ хицӕнӕй нӕхӕдӕг скодтам. Ервӕрттӕ уынут, бабӕрӕг кодтам Кировы район, фӕхуыдтой нӕ комитеты сӕрдар Кировы Цгъойты Лиза ӕрвылаз скӕны тынг хъӕрмуд, тынг мидисджын мадзал ӕмӕ бабӕрӕг кодтам ӕмӕ стыр разӕй рацыдыстӕм Даркъохы ахуырдзаутӕ куыд арӕхсынц иронау дзурынмӕ ӕмӕ куыд зонынц нӕ поэты сфӕлдыстад, уымӕй тынг разӕнгардӕй сырӕздыстӕм. Мӕ бон зӕгъын у, куыд аив, куыд дзӕбӕх ӕмӕ куыд бӕрнон цӕстӕй ракастысты Асиас ацы мӕйонмӕ бакуыстмӕ Рахизфарсы районы районы комитеты сӕрдар Хъуысаты Эммӕ, Цӕлыччы скъолайы, Ольгинскӕйы скъолайы Рагермӕ кусы разамонӕгӕй скъолайы Кочысаты Ларисӕ, фӕлӕ тынг рӕсугъд, тынг стыр мадзал сӕ хъӕуы галуаны, культурӕйы галуаны ацыдис. Ер уӕлдай ӕхсызгон та нын уыдис, Дзӕуджыхъӕуы скъолатӕ дӕр кӕй бафӕзмыдтой хъӕуккаг районтӕ. Ӕз гимнази кой нӕ кӕнын, уыдонимӕ ӕвӕццӕгӕн абарӕн дӕр бирӕты нӕй. Хъыгагӕн, хъыгагӕн, гимназ уыдон махӕн фарс лӕууынц, уымӕн ӕмӕ уыдон ӕрвылаз кӕнынц уыцы куыст. Фӕлӕ хер уыдоны ӕмвӕзадмӕ фӕхӕццӕ кӕнынц Дзӕуджыхъӕуы дыууын ӕвдӕм скъолайы разамонӕг Джимиты Галинӕ. Уыдонимӕ 46-ӕм скъола Дзӕуджыхъӕу йӕ разамонӕг Гӕззаты Валентинӕ. Зӕгъӕн ис, мӕнӕ ӕрдӕбон федтам рӕвдауӕндон 46-ӕм Кокайты Заремӕ. Гъер ма чи зоны, кӕйдӕрты айрох кодтон, фӕлӕ гъер уӕлдай ӕхсызгон нын уый у, ӕмӕ горӕт дӕр афтӕ кӕй бавнӕлдтой ӕмӕ ӕрвылазон кӕй скодтой, уыцы мадзӕлттӕ. Уӕдӕ гъер куыд нӕ зӕгъӕн, Алагиры районӕй дӕр ма уыдонмӕ ахӕм ног куысты хуыз райрӕзтис. Комитеты сӕрдар Датиты Маринӕ ӕмӕ ахӕм акци рауагътой. Ацы аз нӕм уый фыццаг хатт ацыдис. Ӕппӕт районы скъоладзаутӕн дӕр баргонд ӕрцыдис, цӕмӕй нывты хуызы Къостайы уацмыстӕм скодтаиккой нывтӕ, чи йын йӕ портрет скодта, чи йӕ уацмысӕй цыдӕр сюжетный ныв, ӕмӕ сӕ бакодтой уынгты хӕдзӕртты дуӕрттыл ӕмӕ ныффыстой, абон у ирон ӕвзаджы бындурӕвӕрӕг Къостайы райгуырӕн бон, зӕгъгӕ. Мӕ тӕхуды куы федтаиккат уыцы цӕстӕнгас, реакци дӕр ӕй схонӕм цӕрджыты. Дӕ дуарыл нӕнхъӕлӕджы афтӕ, а, мӕнӕ куы айрохсаг, сюжеттӕ нын систой мӕ ӕрбарвыстой. Бирӕ рӕсугъд мадзӕлттӕ ацыдис. Иу хъуыддаг у хъӕуты кӕй аразынц хабар нӕ, фӕлӕ зындӕр у, мӕнӕ дӕхӕдӕг дӕр ӕй загътай, Дзӕуджыхъӕу, уӕлдайдӕр та Мӕздӕджы дӕрддзӕф хъӕу, уым алы нацитӕ цӕрынц. Фатимӕ, зӕгъ-ма дӕ хорзӕхӕй, цы хуызы бакусут ӕрвылаз, зоннӕй тынг архайут уый? Ну, куыдӕй фӕбӕрӕг кодтат, афтӕмӕй Мӕздӕджы район хуымӕтӕг, бынтон хуымӕтӕг район нӕу. Махмӕ ирон ӕвзагыл чи дзуры, ахӕм сывӕллӕттӕ стӕм сты. Фӕлӕ уӕддӕр мах дӕр ӕнӕхъӕн республикӕйы архайӕм фӕсте нӕ баззайын. Ӕрвылаз саразӕм Къостайы бӕрӕгбонмӕ скъолатӕй иу Советский хъӕу скъола, зӕгъгӕ, уый уже цалдӕр азы йӕхимӕ иста ӕмӕ алы аз дӕр саразы Хетагуровские чтения, зӕгъгӕ, кӕй хонынц, ахӕм Къостайы ӕмдзӕвгӕтӕ дзы фӕдзурынц сывӕллӕттӕ куыд ирон ӕвзагыл, афтӕ уырыссаг къордтӕ чи сты, уыцы сывӕллӕттӕ дӕр архайынц ӕмӕ ахуыр кӕнынц иронау ӕмӕ дзурынц уыцы конкурсы се мдзӕвгӕтӕ. Уымӕй уӕлдай республикӕйы цы мӕйоны хыгъды цы конкурс ацыдис ирон аив дӕсны дзырды дӕсны, зӕгъгӕ. Уым дӕр не скъоладзаутӕй дыууӕйы архайдтой. Иу дзы бацахста кӕд нӕ рӕдийын, уӕд ӕртыккаг бынат. Ӕмӕ нын уый дӕр уыди тынг ӕхсызгон. Сывӕллоны разӕнгард кӕны, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, кӕд дард стӕм, уӕддӕр иумӕ стӕм, уӕддӕр иу республикӕйы стӕм. Иу ерыс дӕр нӕ уадзынц. Фӕстейы нӕ лӕууынц. Кӕны, фӕлӕ цыдӕриддӕр республикӕйы фӕзуаты ацыдис мадзалӕй, уыдоны сӕрмагондӕй Веселый скъола се ппӕты дӕр архайдтой. Ӕхсызгон. Ердзы уыди наукон-практикон конференци ацы аз Къостайы номыл, ӕмӕ уым дӕр не скъола, не скъоладзау архайдта, стӕй ма Мӕздӕджы фыццӕгӕм скъолайы ахуырдзау дӕр дзы архайдта. Ну, хъыгагӕн, нырма сын сӕ бӕрӕггӕнӕнтӕ нӕма зонӕм, фӕлӕ нӕ ныфс ис, уыдон дӕр ӕвзӕр кӕй нӕ уыдзысты. Ӕвӕццӕгӕн, музыкант ирон кӕстӕртӕ нӕ бацархайынц, фӕлӕ ма иннӕ адӕмы Иннӕтӕ дӕр, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, уӕлдай мӕ зӕгъын фӕнды уый, мӕнӕ хъуымыхъӕгтӕ чи сты, уыдонӕн цӕмӕдӕр гӕсгӕ, ӕвӕццӕгӕн, сӕ туджы ис, ӕвзагмӕ тынгдӕр ӕмхиц сты, хо. Ӕмӕ куы райдайынц фыццаг хатт ахуыр кӕнын ӕвзаг, уӕд иннӕ адӕмыхӕттытӕй цырддӕр ацӕуынц, рӕвдздӕр ацӕуынц. Стӕй сын дзургӕ дӕр уырыссагау произношение кӕй хонӕм, нӕ, уый дӕр сын бирӕ ӕнцондӕр ӕмӕ хуыздӕр уайы. Ну, Лада афтӕ загътай, ӕмӕ Дзӕуджыхъӕуы цӕгӕйдӕр куыд Мӕздӕг, афтӕ Дзӕуджыхъӕу дӕр ӕнцон нӕу, ӕвӕццӕгӕн мӕ кӕстӕртимӕ кусын. Кӕд фылдӕр ирон ис, уӕддӕр нӕ ирон сывӕллӕттӕ. Уымӕн ӕмӕ ныртӕккӕ техникон фӕрӕзтӕ афтӕ дарддӕр ӕвзаджы уавӕр. Ӕмӕ махмӕ абон ис 42-ӕм скъолайы, Дзӕуджыхъӕуы скъолайы минӕвар. Ӕмӕ зӕгъ-ма, сымахмӕ та куыд ацыд бӕрӕгбон? Стӕй мӕ гӕсгӕ хуымӕтӕг минӕвар нӕ, фӕлӕ сгуыхт ахуыргӕнӕг нӕ республикӕйы сгуыхт ахуыргӕнӕг. Махӕн дӕр нӕ куысты сӕйрагдӕр, сӕ иу дӕр сӕйраг къӕпхӕнтӕ сты, фӕлӕ дзы уӕлдайдӕр ацы ӕрвылазон мӕйон у. Архайӕм дзы алы хатт дӕр тынг зӕрдиагӕй. Зарема Курмановна пъланмӕ гӕсгӕ ныхас уӕнгты дӕр фӕхонӕм, комитет уӕнгты дӕр не скъолайы уыдысты ӕмӕ сын тынг арф хъуыдыджын рауадис кӕстӕр ӕмӕ хистӕр фӕлтӕримӕ фембӕлд. О, арӕх фембӕлӕм комитет уӕнгтимӕ, ныхас уӕнгтимӕ. Уӕвгӕ дын не скъолайы цыдӕриддӕр мадзӕлттӕ цӕуы, уыдон тынг бӕрзонд ӕмвӕзадыл цӕуынц. Уӕлдай нӕ разамонӕг Дзагуырты Фатимӕ уӕлдай тынгдӕр йӕхимӕ райста ирон ӕвзаг. Тынг тыхсы нӕ ирон сывӕллӕттӕ, сабитӕ кӕй нӕ дзурынц сӕ мадӕлон ӕвзагыл. Ӕмӕ нӕм ахӕм мадзӕлттӕ цӕуы ӕмӕ ныффидар сты, систы ӕрвылазон. Йер зӕгъӕм, иу нын дзы ахӕм у, ӕз дӕн мӕ мыггаджы минӕвар, зӕгъгӕ. Сывӕллӕттӕ цӕттӕ кӕнынц сӕхи ахуыргӕнӕгимӕ, сӕ мыггаджы историйы тыххӕй ме алы аз дӕр кӕнӕм. Йер нӕм ацы аз та ахӕм акци алы майрӕмбоны дӕр нӕм цӕуы акци абон иууылдӕр дзурӕм иронау. Иннӕ предметтӕ дӕр куы райдайын урок, уӕд иронау салам уӕддӕр хъуамӕ радтой, ӕнӕмӕнг хабар нын сси афтӕ. Йер знон та не скъолайы ацыдис ахуыргӕнджыты змӕлд, ӕхсӕнадон змӕлд Иры фарнхӕсджытӕ, зӕгъгӕ, Ирмӕ нӕ махӕн куыд нӕ комитет Иры рухстауджытӕ куыстытӕ скодтам скъолайы, афтӕ Иры фарнхӕсджытӕ. Мал фыццаг знон фыццаг ӕмбырд кӕй уыди, уымӕ гӕсгӕ уал ӕй ахуыргӕнджытимӕ скодтам. Ир дарддӕр та нӕ куыст цӕудзӕнис сывӕллӕттимӕ, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы. Арӕх ӕрбахонӕм фысджыты дӕр. Дзасохты Музафер нӕм тынг арӕх вӕййы, Бжыккаты Земфира. Къадзаты Станислав. Ацы аз куы зӕгъӕм, Къостайы бӕрӕгбонмӕ цы ногдзинад уыдис, уӕд нӕ скъолайы разамонӕгы бафӕндыдис Къостайы баснятыл скӕнӕм сценкӕтӕ, зӕгъгӕ. Мӕнӕ къухы бафтыдис, сывӕллӕттӕ тынг зӕрдиагӕй архайдтой, сӕхи равдыстой. Нӕ урочыты тынг парахатӕй пайда кӕнӕм ирон мыхуырӕй, газет Рӕстдзинад-ӕй, журналтӕ Мах дуг, Ногдзау-ӕй. Архайӕм, цӕмӕй сывӕллӕттӕ сӕ ныхасы хъӕд фӕрӕвдздӕр уа. Заремӕ ӕрдӕбон загъта, ома, дам, бирӕ адӕм фӕтыхсынц, иутӕ зӕгъынц, мысӕн бонӕй схонӕм ӕви бӕрӕгбон. Ерысмӕ хъуыды куы зӕгъон, ӕвӕццӕгӕн, бӕрӕгбон, уый тыххӕй ма адӕймаг цалынмӕ цӕры, йӕ ном цӕра, ахӕм кад ын кӕной, кад куы фӕкӕнынц, уӕд уый бӕрӕгбон, ӕвӕццӕгӕн. Стӕй ма йын кӕй фӕнды дӕр уынджы чи фӕцӕйцӕуа ӕмӕ куы бафӕрсай Къостайы ӕмдзӕвгӕ ма нын радзур, зӕгъгӕ, уӕд нӕ разындзӕн ахӕм адӕймаг, кӕцы ма радзура. Уымӕн ӕвдисӕн мӕнӕ Бокоты Каринӕ, уый афӕлгӕстис нӕ горӕты уынгты ӕмӕ бафӕлвӕрдта, цыма се ппӕт зонынц ӕмдзӕвгӕтӕ. Бакӕсӕм ма йӕм. Гино гиноги сивгӕдынӕн ис. Аргъӕуттӕ мысы, хъӕрхъуысыны хуысыны. Зонын, ӕфсӕрмӕй кӕудзыстут, бавӕрдзыстут мын мӕ мард. Рухсаг у рухсаг, зӕгъдзыстут, ницӕмӕн уал уыд дӕ цард. Зӕй уӕ фӕласа нӕ тӕрхоны лӕгтӕ, иу ма уӕ фезмӕлӕд искуы лӕгау. Халон баргъӕвст рындзыл уад тымыгъ хӕссы, сау айнӕджы рындзы наргъы хуыссы. Гино, Гино, гис, югаденам ис, калфан мерказдары, кона ехуши, калзартамаши. Ныппар мын, кӕд-иу дӕм мӕ зарӕг, кӕуӕгау фӕкӕса мыййаг. Кӕй зӕрдӕ нӕ уромы хъарӕг, уый зарӕд йӕхи фӕндиаг. Раджы хохӕй цъуппӕй касти уыррафыйау, мигъын ком йӕ быны бадтис урсагъд къуымбилау. Скӕнӕм нӕ Теры Сазелайы номӕй, русмӕ нӕ зивӕгмӕ Сомонты нгомӕй, рӕзинад уарзӕн скӕнӕм нӕ фӕндаг, Хемырза магуса фесӕф нӕ уӕндаг. Згону. Аланты ныхасы ахуырады комитеты уӕнгтӕ арӕх саразынц фембӕлдтытӕ Ирыстоны уӕлдӕр ахуыргӕнӕндӕтты фӕсарӕйнаг бӕстӕтӕй цы студенттӕ ис, уыдонимӕ саразынц сын экскурситӕ дӕр. Базонгӕ сӕ кӕнынц не гъдӕуттӕ ӕмӕ традицитимӕ комитеты уӕнгтӕ ма сын суанг дӕсныйад ӕвдисӕг ахуыртӕ дӕр саразынц. Ахӕм фембӕлдтытӕ уал ныридӕгӕн сарӕзтой Цӕгат Ирыстоны паддзахадон университеты ӕмӕ Цӕгат Кавказы хӕххон-металлургон институты студенттимӕ. Ныртӕккӕ режиссертӕй курынц, цӕмӕй нын нӕ видеоӕрмӕг равдисой, нӕ уазджытӕ та йӕ бӕлвырддӕр зӕгъдзысты, цы фендзыстӕм, уыимӕ бакӕсӕм. Видеоӕрмӕг фӕсивӕд кӕцӕй сты ӕмӕ цы куыст кӕнынц, уый бамбӕрстам, дӕсныйад ӕвдисӕг ахуыртӕ сты, фӕсарӕнтӕй сты, нӕ? Уый дӕр уӕ куыст у, нӕ? Ӕнӕмӕнг, ер ахъуыды кодтам афтӕ, зӕгъгӕ, а-фӕстаг рӕстӕг мах уӕлдӕр ахуыргӕнӕндӕтты тынг бирӕ студенттӕ фӕзындис ӕндӕр бӕстӕтӕй, суанг ма Цӕгат Африкӕйӕ дӕр. Ӕмӕ дард сты сӕ бинонтӕй, сӕ хиуӕттӕй. Ӕмӕ нӕ бафӕндыдис нӕ комитеты уӕнгты, уыимӕ Совет женщин, республикӕйы совет, сылгоймӕгты совет чи у, уыдон дӕр иумӕ нӕ куыст, не хсӕнадон куыст, сӕ ахуыргӕнӕг Лариса Захаты Лариса. Ӕмӕ сын скодтам ахӕм фембӕлд. Ам нӕм, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, цӕст фӕдардтой, аластам сӕ ӕрдзы хъӕбысмӕ, фенын сын кодтам Ирыстоны рӕсугъд бынӕттӕ, ныхасы уӕнгтӕ сын радзырдтой ирон ӕгъдӕутты тыххӕй, суанг ма сын акафын дӕр бантысти, симды сын равдыстам, бацамыдта. Фӕлӕ сӕйрагдӕр та мын ясчыстӕ та сты Туркменистанӕй мӕнӕ фӕстагмӕ кӕй федтам, уыдон. Диссаджы фембӕлдтӕ сын саразут. Сымах та ма цавӕр куыст кӕнут ӕмбарӕм скъолайы ӕмвӕзады афтӕ парахатӕй нӕ ӕвналдзынӕ мӕнӕ Заремӕйы комитеты хуызӕн, фӕлӕ уӕддӕр цыдӕр куыст кӕнут, ӕвӕццӕгӕн, цӕмӕй ирон ӕвзаг зоной. Ды загътай, майрӕмбоны уӕм саразынц ирон ӕвзаджы бон, зӕгъгӕ. Фатимӕ, сымахмӕ та? Ну, ахӕм акци нӕм нӕма и, фӕлӕ хорз хъуыды у, фӕццӕгӕн ӕмӕ нӕхимӕ Куы йӕм бакастӕн, афтӕ уӕд ӕй бамбӕрстон. Зӕрдӕмӕ фӕцыдис. Зӕрдӕмӕ фӕцыдис. Нӕхимӕ айсдзыстӕм, зын нын уыдзӕнис, фӕлӕ уӕддӕр. Фӕлӕ уымӕй уӕлдай мах дӕр ӕнцад нӕ лӕууӕм, ӕрвылаз бацӕттӕ кӕнӕм нӕхимӕ, фӕархайӕм, гӕнӕны ма амалӕй фӕархайӕм конкурсты ирон дӕн чызджыты хсӕн дӕр, лӕппуты хсӕн дӕр. Ӕнӕмӕнгӕй алы аз дӕр цыдӕриддӕр бӕрӕгбӕттӕ ис, ирон бӕрӕгбӕттӕ, уыдон бӕрӕг кӕнӕм. Фынддӕсӕм май та ӕнӕхъӕн районы ахӕм стыр бӕрӕгбон скӕнынц ӕмӕ Мӕздӕджы цы культурӕйы галуан ис, уыцы ранмӕ иууылдӕр ӕрӕмбырд вӕййынц ахуырдзауӕй, артисттӕй, уазӕгӕй ӕмӕ нын тынг стыр бӕрӕгбон рауайы. Ӕвдисӕн сын вӕййӕм мах дӕр, уый тыххӕй ма комкоммӕ эфир сӕ февдисӕм. Ома ирон ӕвзаг нӕм фӕстӕ уӕз нӕу. Вер федтат, ӕвӕццӕгӕн, фылдӕр аразын кӕнын хъӕуы. Афтӕ куы дзурӕм, ирон ӕвзаг сӕфы, ирон ӕвзаг сӕфы, ӕмӕ цавӕрдӕр мӕнӕ галочкӕ кӕй хонынц, уымӕн дӕр мадзал сарӕзтам, зӕгъгӕ, уӕд хъуыддаг рӕстмӕ нӕ кӕны. Фӕлӕ ахуырдзау йӕхӕдӕг кӕм архайа, ахӕм мадзӕлттӕ куы аразат, уӕд рӕстмӕ кӕны. Тынг раст хъуыды, Лада. Иунӕг мӕнӕ куыд фӕзӕгъынц, афтаудзынӕн ма йӕм абон ма нӕм рацыдис мӕ куыстуаты базарадон-экономикон техникумы хицау хӕдивӕгимӕ сдзырд мадзӕлттӕ бирӕ вӕййынц, фӕлӕ дзы уд куы нӕ уа ӕмӕ дзы мӕн афтӕ куы нӕ рахӕсса, азтӕ рацыдысты, фӕлӕ карджын нӕлгоймаг дӕр, иннӕ дӕр скъолайы цы базыдта, уый абон дӕр царды йе мдзу кӕны. Ӕмӕ уымӕ гӕсгӕ, ӕвӕццӕгӕн, ӕмӕ мӕнӕ сӕ бирӕйыл дӕр архайд нӕ хъӕуы, фӕлӕ дзы цы баззайдзӕнис йӕ уды сабийӕн, ӕмӕ дзы цы ахӕсдзӕнис царды фӕндагыл дарддӕр, ууыл архайын хъӕуы. Мӕнмӕ гӕсгӕ, хер ацы аз уӕлдайдӕр федтам районты се ппӕты дӕр кӕд нӕ уыдыстӕм, уӕддӕр сӕ фылдӕрмӕ бахаудыстӕм ӕмӕ дзы ницы федтам формалон хуызӕй арӕзт. Уый ӕхсызгоны тавы зӕрдӕ. Бузныг. Ма мӕ зӕгъын фӕнды, ӕвӕццӕгӕн, уыимӕ кӕд дард районы стӕм, кӕд нын зын у иронау, уӕддӕр ахӕм адӕм ис, кӕцытӕ сывӕллӕтты дӕр разӕнгард кӕнынц ӕмӕ сӕ размӕ кӕнынц. Ӕртӕ районы ис, ӕвӕццӕгӕн, сымахӕн дӕр нӕ зонгӕ нӕу, Магкаты Дауырбег, зӕгъгӕ. Ӕрбацыди мӕм фарон скъоламӕ ӕмӕ, дам, мӕ тынг фӕнды сывӕллӕттимӕ саразын къорд, ирон хъайтарон зарджытӕ чи зара, ахӕм къорд. Ӕмӕ йын бантыстис, лӕппутӕ тынг дзӕбӕх фарон техникумы, сымах техникумы архайдтой ӕмӕ дзы фыццаг бынат бацахстой. Сӕхӕдӕг ӕнӕ аккомпанементӕй азарыдысты мӕ. Аккомпанемент тынг аив, тынг аив. Мӕнӕ цыма уже хор бирӕ азты куыста, афтӕ. Уый дӕр хорз мадзал у мӕ дарддӕр ыл архайдзыстӕм. Уыцы лӕппутӕ, хъыгагӕн, уже скъолайӕ ацыдысты, нал сты, фӕлӕ гыццылтӕ чи сты, уыдон сын сӕ хъуыддаг сӕхимӕ райстой ӕмӕ, ӕвӕццӕгӕн, бантысдзӕн. Ӕмӕ ӕппӕт уыцы хабӕртты Заремӕ аразут Аланты ныхасы фӕлгӕты? Ӕнӕмӕнг, ӕнӕмӕнг. Уӕдӕ йе рдӕм арӕхдӕр фӕзындысты, ӕрӕгермӕ фӕзындысты ахӕм фембӕлдтӕ дӕр хистӕр кар, нӕхи координационный советы уӕнгтӕ дӕр, стӕй уӕд фысджытӕ, нӕхи хсӕн ис курдиатджын сылгоймӕгтӕ, нӕ сӕ нымайдзыстӕм Владӕйтӕ, сымах сӕ хорз зонут дыууӕйӕ дӕр. Ӕмӕ ахӕм изӕртӕ дӕр нӕм ацӕуы, поэтикон изӕртӕ ӕмӕ кӕстӕртӕ ӕмӕ хистӕртӕн фӕзындис уыцы бастдзинад. Комитет дӕр нӕм тынг дзӕбӕх комитет ис ӕрыгӕттӕн, Багаты лӕппу йӕ сӕргълӕууӕг, афтӕмӕй. Бузныг, ноджы фылдӕр уын бантысӕд. Бузныг сымахӕн дӕр, Бузныг. Сымах та нӕ зынаргъ телеуынадмӕ кӕсджытӕ, табуафси, иу гыццыл бафӕразут, рекламӕ дӕр пайда фӕхӕссы. Афтӕ у. Ӕмӕ та ногӕй фембӕлдзыстӕм. Дыккаг хайы. Дзӕуджыхъӕуы хӕххон металлургон техникумы байгом кодтой ирвӕзынгӕнджыты ахуырадон центр. Цӕгат Кавказы йын ӕмбал нӕй. Нӕ регионы уый у иунӕг ахӕм объект астӕуккаг профессионалон ахуыргӕнӕндоны кӕй сарӕзтой. Центр равзӕрд колледж ӕмӕ Цӕгат Кавказы агурӕн-ирвӕзынгӕнӕн къорды бадзырды фӕстӕ. Йӕ хӕс у фӕсивӕды ирвӕзынгӕнӕн практикон дӕсныйӕдтыл ахуыр кӕнын. Специалисттӕн сӕ дӕсныйад фӕбӕрзонддӕр кӕныны тыххӕй ма нысангонд цӕуынц ӕппӕтуӕрӕсейон ахуыртӕ. Сӕ хатдзӕгтӕ сын фыццаг хатт фенӕн уыдзӕн иннӕ къуырийы. Цъӕйы. Уымӕй уӕлдай ма уым цӕттӕ кӕндзысты туризмы чи архайдзӕн, ахӕм кусджыты. Ацы Ацы мадзалы Лада, ацы мадзалы фӕлгӕты ма бафыстӕуыд бадзырд, цӕмӕй ирвӕзынгӕнӕн къорд бахӕссой федералон проект «Профессионалитеты ахуырадон къабаз туризм ӕмӕ лӕггӕдтӕ», зӕгъгӕ, уырдӕм. Лада, иннӕ хъусынгӕнинагмӕ байхъусӕм мах дӕр. Театр студи «Вдохновение» у республикӕйы театралон архайджыты цӕдисы ӕмӕ Алайнаг епархийы фӕсивӕдон хайады уӕнгты иумӕйаг проект. Ацы аз рамбылдта ӕппӕтадӕмон конкурс «Чырыстон хъӕппӕрисы грант». Театры репертуар цӕттӕ у афӕдзы кӕронмӕ. Артисттӕ фӕнд кӕнынц сӕ сфӕлдыстад ӕндӕр рӕтты равдисын. Куыд ӕмӕ цы, уый нын не схъӕр кодтой. Уӕвгӕ, фӕстӕдӕр нӕхӕдӕг алцыдӕр базондзыстӕм. Абон нӕм ӕрбацыд Цӕгат Ирыстоны театралон архайджыты цӕдисы сӕрдары хӕдивӕг Пагӕты Фатимӕ. Зӕгъӕн мын, де зӕр хорз, зӕгъгӕ. Де зӕр хорз, Фатимӕ. Ӕмӕ кӕд раргомдзысты, ӕвӕццӕгӕн, уыцы фарстатӕ нӕ цӕуыл ныхас кодтам нӕ разныхасы. Цы сусӕгдзинӕдтӕ хӕссут? Сусӕгдзинӕдтӕ хъуамӕ иууылдӕр радзурӕм абон. Сусӕгдзинадӕй нӕм ницы и. Куыд алкӕддӕр, афтӕ нӕ театралон цӕдис архайы ӕмӕ ӕххуыс кӕны театралон къордтӕн, уӕлдайдӕр та инклюзивон театралон къордтӕн. Йе нӕниздзинад хъыгдард кӕмӕн у, ахӕм сабитӕ ӕмӕ кар фӕсивӕд. Ӕмӕ Махмӕ Ирыстоны ис аст театралон къорды. Ӕртӕккӕ иууылдӕр дзурдзысты, кӕцӕй февзӕрдысты. Театралон къордтӕ. Мӕнӕ куыд фӕзӕгъынц, хӕдӕвзӕрд сӕхӕдӕг. Цалдӕр, цалдӕр къорды дзы нӕхӕдӕг райгом кодтам. Иуӕн дзы йӕ сӕргълӕууӕг мӕхӕдӕг дӕр дӕн. Уый у ацӕргӕ адӕм узӕлды райгомӕй кодтам 10 азы размӕ. Ныртӕккӕ дӕр архайӕм. Уыдыстӕм, гастрольты дӕр ма уыдыстӕм нӕ спектакльтимӕ. Спектакльтӕ нӕм вӕййы алыхуызӕттӕ, сабитӕн дӕр, стӕй хистӕр фӕсивӕдӕн дӕр, классикӕ дӕр нӕм вӕййы. Ӕнӕуый мадзал дӕр ӕрхъуыды кӕнӕм алыхуызон. Ӕмӕ ма нӕм ис иу ахӕм инклюзивон къорд, театралон къорд «Радуга» хуыйны. Уый та у фӕсивӕдӕн, ӕрыгон фӕсивӕдӕн, йе нӕниздзинад хъыгдард кӕмӕн у, уый гранты фӕрцы райгом кодтам. Уый дӕр цалдӕр азы размӕ Хабӕты Хандзариффӕ архайы, иумӕ йӕ байгом кодтам, йӕ режиссер дӕр дӕн мӕхӕдӕг, ӕмӕ уыдонимӕ дӕр архайӕм. Стӕй ма нӕм ис Мӕздӕджы дӕр, уым та синдром Дауна кӕй фӕхонынц, уыцы сабитимӕ фӕкусы Елена Давыдова. Ам ма нӕм ис цалдӕр къорды. Ӕрзӕгъӕм, фарон та фӕзынди ног къорд, уый та скъолайы ӕмӕ йыл цин кодтам, ӕххуыс сын кӕнӕм уыдонӕн дӕр. Ис ма нӕм бирӕ къордтӕ, кӕдон канд спектакльтӕ нӕ февӕрынц, фӕлӕ ма алыхуызон мадзалтӕ ӕрхъуыды кӕнынц. Зӕгъӕм, ис инклюзивон театр Босые души, уымӕн та йӕ сӕргълӕууӕг у Наталья Провоторова. Уыдон арӕх фӕкӕнынц алыхуызон мадзалтӕ, канд спектакльтӕ нӕ, фӕлӕ ма ахъуыды кӕнынц концертон программӕтыл дӕр ма афтӕ дарддӕр. Мах дӕр фӕархайӕм. Ацы аз нын уыди цалдӕр концертон программӕйы. Бацӕттӕ кодтам нӕ инклюзивон къордтимӕ цалдӕр мадзалы, куыстам ацы аз Уӕлахизы бонтӕ куы кодтам, уӕд рӕстӕгмӕ бацӕттӕ кодтам нӕ артисттимӕ, хуыздӕрты хуыздӕртимӕ. Куыд алкӕддӕр, афтӕ кусӕм Дауыраты Эдуардимӕ, Дзахоты Зӕлинӕимӕ ӕмӕ сын фӕзӕгъын бузныг, уый тыххӕй ма алы хатт дӕр нӕ фарсмӕ вӕййынц. Фатимӕ, бузныг дӕуӕн, стӕй цы артисты кой скодтай, дӕ фарсмӕ чи рбалӕууы, уыдонӕн. Фӕлӕ мӕм ис ахӕм фарст. Ӕрды дӕ профессионалон артист, зӕгъ ма, режиссер дыл цал хатты ныхъхъӕр кӕны репетицийы рӕстӕг? Мӕныл режиссер. Ома, уӕд та хъӕрӕй сдзур афтӕ. Вӕййы афтӕ дӕр, ома, бабырстон esi бафӕрсын. Кӕмдӕр йӕ нервтӕ зӕгъӕм скусынц. Зындӕр у, ӕвӕццӕгӕн, мӕнмӕ афтӕ кӕсы, йӕ ӕнӕниздзинад хъыгдард кӕмӕн у, ахӕм адӕмимӕ кусын. Ӕви рӕдыйын? Нӕ, нӕу зындӕр. Ӕз сыл сахуыр дӕн, уый тыххӕй мӕ кусын 12 азӕй нырмӕ цал азы рацыд, уый нымайгӕ дӕр нӕ кодтон. Фыццаг нӕм нӕ фыццаг спектакль. Ома фӕразондзинад хъӕуы режиссер ахӕм хъуыддаджы? Фӕразондзинад алы режиссеры дӕр хъӕуы. Режиссер психолог куы нӕ уа, уӕд уый режиссер нӕу. Ныртӕккӕ рӕстӕджы бирӕтӕ фӕхонынц сӕхи режиссертӕ, ӕмӕ мӕ куы нӕ фембарынц, актерӕн цы дӕгъӕлтӕ райсын хъӕуы, мӕ куыд райгом кӕнын хъӕуы, мӕ цӕмӕй райхӕлай дӕсныйад, уыдӕттыл иууылдӕр алцӕуылдӕр хъуыды кӕнын хъӕуы. Ӕмӕ мӕм гӕсгӕ алы режиссер дӕр хъуамӕ уа иу чысыл психолог, мӕ мбара, актеримӕ куыд кусын хъӕуы. Ам та вӕййы афтӕ, ӕмӕ иуӕй хатт мӕ артисттӕ сӕхӕдӕг мын ныфс фӕдӕттынц. Ӕрзӕгъӕм, иу хатт арӕх фӕдзурын уыцы цау. Арӕх мӕ фӕфӕрсынц, цӕмӕ дӕ хъӕуы, зӕгъгӕ. Цы кусӕг дӕ, мӕ дӕ цӕмӕ хъӕуы уыцы ацы инклюзивон театртӕ дӕр, цӕмӕй райгом кодтай? Бакусдзынӕ? Ницы дзы бакусдзынӕ ӕппындӕр, фӕлӕ цӕмӕ дам дӕ фӕхъӕуы? Мӕ ма арӕх фӕфӕрсынц. Мӕ сын фӕзӕгъын, мӕ царды уыди ахӕм хабар. Райсомы сыстадтӕн мӕ фӕлладӕй. Мӕ хъуыды кӕнын, зӕгъын, ӕрфӕлладтӕн, цӕмӕ мӕ хъӕуы? Репетицитӕм цӕуын, мӕ фӕлладӕй цӕуын. Тӕккӕ ӕрбацӕудзынӕн ӕмӕ сын зӕгъдзынӕн, абон сӕхгӕндзыстӕм нӕ театр, театры кой нал кӕнӕм, ӕмӕ зӕгъын сӕ сӕхимӕ арвитдзынӕн. Ӕрбацыдтӕн ацӕргӕ адӕм узӕлды мӕм ӕмӕ мӕ артисттӕн дзурын. Ай дӕр мӕ зӕрдӕмӕ нӕ цӕуы, уый дӕр мӕ зӕрдӕмӕ нӕ цӕуы, уӕхи куыд дарут, уый мӕ зӕрдӕмӕ нӕ цӕуы, уӕхиуыл нӕ кусут, текст нӕ зонут, мӕ мын нӕ чызджытӕй иу Оксана. Ам дӕхиуыл нал фӕхӕцыдтӕ? Нӕ фӕхӕцыдтӕн. Мӕ мын чызджытӕй Оксана афтӕ зӕгъы, мӕ кӕцӕй зоныс? Нӕ кусын мӕхиуыл уый. Хӕстӕгдӕр ма мӕм рацу. Мӕм хӕстӕгдӕр ӕрбацыдтӕн. Мӕ ма лӕппутӕй кӕмӕдӕр фӕдзырдта, ды дӕр мӕм рацу. Мӕ мыл ныххӕцыди, ныххӕцыди ныл дыууӕрдыгӕй. Мӕ сыстади йӕ коляскӕйӕ ӕмӕ ацыди. Мӕ мӕм кӕуын цыди, фӕлӕ мӕхиуыл фӕхӕцыдтӕн, зӕгъын, ӕз хъуамӕ ма кӕуон ӕппындӕр, цӕмӕй мӕ ма уыной. Лӕмӕгъ кӕй дӕн, уый тыххӕй мӕ зӕгъын, цӕмӕй ма уыной. Мӕ бахӕццӕ стӕм, мӕ фӕцинтӕ кодтой иуылдӕр, Оксана, цытӕ кусыс, мӕнӕ диссаг, мӕнӕ ахӕм къахдзӕфтӕ скодтай, мӕнӕ ныфс дӕ, ныфс. Мӕ уӕд загътон, бахатыр кӕ, Хуыцау, нал кӕндзынӕн, хъынцъым нал кӕндзынӕн, хъуыды дӕр нал кӕндзынӕн, цӕмӕ кусын, цы дзы кусын, цы кусыс, уый федтай дӕхӕдӕг, равдыста дын ӕй Хуыцау. Еодӕй бамбӕрстон, цы кусӕг дӕн, уый. Иу бон та ма мӕм ахӕм хабар уыди, ӕмӕ нӕ артисткӕтӕй иу ӕрбацыди спектакльмӕ, фӕлӕ иу бон раздӕр ӕрбацыди. Мӕ ӕрбацыди махмӕ репетици нӕ уыди, кӕрӕдзи фенынмӕ ӕрбацыдыстӕм ӕмӕ йын ахъаздыстӕм спектакль. Ӕнӕ костюмтӕй, фӕлӕ нӕ бон куыд уыди, афтӕ йын ӕй ахъаздыстӕм. Ӕмӕ фӕстагмӕ сыстади Камилла. Ӕмӕ, дам, мӕн фӕнды мӕхи мӕхӕдӕг цӕмӕй ацӕуон. Афтӕ мӕ фӕнды. Мӕ дыууӕрдыгӕй ӕрхӕцыдыстӕм ӕмӕ сабыргай ацыди. Мӕ йӕ машинӕйы сбадын кодтам. Уый цӕуыл дзурӕг у? Уый у дзурӕг театралон тых. Уый у диссаг. Ӕгӕрон. Ӕгӕрон. Ӕгӕрон у цӕгӕйдӕр. Уӕвгӕ мӕнӕ Фатимӕ цы дзуры, мӕнӕ айразмӕ иу равдыст нӕм уыди мӕ Лада тыххӕйты афтӕ скоммӕ бирӕ нӕ хъуыд, ныр та ӕз афтӕ дӕн, фӕлӕ уды удыл куы дзурӕм, нӕ, уӕд цавӕр хъуамӕ адӕймаг дӕумӕ гӕсгӕ йӕ уд хъуамӕ хъӕддых уа, фӕлмӕн уа, дӕхиуыл ӕй банкъардтай, зӕгъ? Фыццаджыдӕр афтӕ фӕкӕнынц, зӕгъӕм, иуӕй-иутӕ фӕзӕгъынц, ай мӕнӕн мӕ нӕ баудзӕн, кӕуын райдайдзынӕн. Нӕ хъӕуы кӕуын, теттӕ нӕ хъӕуы. Адӕймаг хъуамӕ уарза, цы кусыс, уый хъуамӕ уарзгӕ кӕнай, стӕй кӕимӕ кусыс, уыдон дӕр хъуамӕ уарзгӕ кӕнай. Мӕ сӕ куы уарзай, уӕд тӕрсгӕ дӕр нӕ кӕндзынӕ ӕмӕ дын тых дӕр фӕзындзӕн. Иуӕй-иу хатт-иу афтӕ уыди, мӕ-иу ахъуыды кодтон, зӕгъын, ӕр спектакль ӕвӕрын, фӕлӕ мӕм кӕцӕй уыдзӕн фӕрӕзтӕ, зӕгъгӕ. Мӕ мын иу, иу адӕймаг афтӕ загъта, ды райдай, Хуыцауӕй хуыздӕр зоны, цы кусӕг хъуамӕ уай, уый. Ӕмӕ ӕз райдыдтон мӕ кӕдӕмдӕр иу, иу дуканимӕ бацыдтӕн мӕ зӕгъын, мӕ зӕгъын мын ай, мӕ ай, мӕ ацы это атигъ кӕ, ӕхца мын куы уа, фӕрӕзтӕ мын куы уа, уӕд балхӕндзынӕн, зӕгъын, мӕ артисттӕ дзӕбӕх рӕсугъд уаиккой, къабатӕ сын куы балхӕнин, уӕд ацы хъуымӕцтӕ, зӕгъын мын атигъ кӕ. Мӕ фӕрсы, цӕмӕ дӕ хъӕуынц? Мӕ зӕгъын, ахӕм инклюзивон театр мӕм и. Мӕ дам, тынг хорз атигъ дын сӕ кодтон. Рывӕр дӕ телефоны номер ныффысс. Мӕ йын ныффыстон, ӕмӕ мӕм райсомӕй дзуры Юля, мӕ мын зӕгъы, Рацу-ма, Фатимӕ, ам дӕм иу цыдӕртӕ дын ӕртымбыл кодтон. Уыцы цыдӕртӕ афтӕ бирӕ уыдысты, афтӕ бирӕ. Мӕнӕн иу спектакльмӕ нӕ, фӕлӕ ӕртӕ спектаклы фаг уыдысты. Мӕ йӕ уӕд ахъуыды кодтон, зӕгъын, ӕцӕгдӕр дӕ фыццаг къахдзӕф скӕ, уый фӕстӕ йӕ Хуыцау хуыздӕр зоны, кӕцырдӕм хъуамӕ ацӕуай. Хӕрзгӕнӕг дыл ӕмбӕлдзӕн. Мӕ цы кусӕг хъуамӕ уай. Мӕ царды дӕр афтӕ рауади, алыхатт дӕр цӕуылдӕрты фӕхъуыды кӕнын, зӕгъын, куыд фӕхуыздӕр уа нӕ куыст, куыд аивдӕр уа. Мӕ айразмӕ ахъуыды кодтон, йӕ зӕгъын, мӕнӕ коляскӕтыл чи, уыдонӕн экскурситӕ нӕй, зӕгъгӕ, нӕ? Мӕ зӕгъын, ер цы сын хъуамӕ ӕрхъуыды кӕнӕм? Ер ӕз ӕй зонын, коляскӕйыл чи у, уыцы адӕймагӕн йӕ бон бирӕ нӕ бауыдзӕн. Мӕ йын цӕмӕй уа, цӕмӕй ма бафӕллайа, уыцы уавӕртӕ йын ӕрхъуыды кӕнон. Ӕмӕ уӕд Афтӕ рацӕй-рабон ӕмӕ нӕхимӕ нӕ университеты иу факультет райгом кодтой ӕмӕ ныртӕккӕ цӕттӕ кӕнынц гидты, гид-экскурсоводты. Ӕмӕ нӕм рӕсугъд цӕстӕй Къалаты Зӕлинӕ ӕркаст мӕ нын загъта, табуафси, бафӕлварут, кӕд уӕ фӕнды, уӕд уыцы дӕсныйад дӕр бафӕлварут, зӕгъгӕ. Мӕ мах ӕрбацыдыстӕм, сабыргай кусын райдыдтам ӕмӕ Рацӕй-рабон мӕ ӕрхъуыды кодтон Булгаков Дзӕуджыхъӕу. Булгаков Дзӕуджыхъӕуы фӕцарди дыууӕ азы. Мӕ зӕгъын, тынг цымыдис уаид, уыцы экскурситӕ куы кӕнин, коляскӕты чи бады, уыцы адӕмӕн. Мӕнӕн къамтӕ дӕр ис. Къамтӕ дӕр нӕм ис. Уый мӕ артисттимӕ ацӕргӕ адӕм кӕм цӕрынц, узӕлд, уыцы артисттимӕ ацыдыстӕм ӕмӕ уыцы экскурси, мӕнӕ Булгаков кӕй, кӕй уын загътон, уыцы экскурси уыдыстӕм. Фӕлӕ ма канд уыцы экскурси нӕ, ныртӕккӕ ацӕргӕ адӕм узӕлды сӕргълӕууӕг у тынг ӕрыгон лӕппу, дзӕбӕх лӕппу. Мӕ уый фӕхъуыды кӕны, куыд аивдӕр уа сӕ цард, зӕгъгӕ. Мӕ алыхуызон мадзалтӕ ӕрхъуыды кӕны, мӕ кӕд зын вӕййынц, фӕлӕ уӕддӕр фӕзӕгъы, фӕкӕсон дӕм, зӕгъгӕ. Мӕ размӕ загъта, кӕд уӕ фӕнды, зӕгъгӕ, уӕд экскурситӕ ногӕй скӕнут. Мӕ уӕд ӕрхъуыды кодтам ног экскурси Нармӕ. Нармӕ. Мӕ ацыдыстӕм Нармӕ, уым фӕкастыстӕм ӕмдзӕвгӕтӕ дӕр, Къостайы царды уавӕрты тыххӕй дӕр сын фӕдзырдтон, иумӕ бацархайдтам ӕмӕ рауад ахӕм рӕсугъд экскурси Нармӕ. Раджы уыдис ӕрдзысконмӕ гӕсгӕ бӕрӕг у фӕззӕгы уыдыстут, уый? Бӕлӕсты дӕр куыд рӕсугъд сты, нӕ? Мӕ мадимӕ чидӕртӕ афтӕ бамбӕрстон, нӕ канд Ӕххуысгӕнджытӕ дӕр Ӕххуысгӕнджытӕ мӕм иуӕй хатт вӕййынц, тынг ӕххуыс мӕм фӕкӕнынц, иуӕй хатт иуӕй хатт нӕ, фӕлӕ куыд алкӕддӕр, афтӕ мемӕ рацӕуынц ацӕргӕ адӕм, узӕлды чи кусы, уыдон, уыцы кусджытӕ зӕрдиагӕй фӕкусынц. Нӕ сӕргълӕууӕг рарвиты немӕ адӕмы, фӕлӕ мӕнӕ Нармӕ куы цыдыстӕм, уӕд та ма немӕ уыдысты артисттӕ, скиты артисттӕ. Ӕмӕ уыдон ӕххуыс кодтой ӕмдзӕвгӕтӕ кӕсын дӕр, стӕй ма бирӕ нывтӕ систам, ӕххуыс нын кодтой уыцы нӕ уавӕрты. Ома канд цӕстӕй нӕ улӕфыдыстут, фӕлӕ ма ӕмдзӕвгӕты дӕр дзырдтат. О, нӕхи тынг бацӕттӕ кодтам. Дарддӕр та дӕм цавӕр пълӕнттӕ ис? Мӕн ма фӕнды канд нӕхи горӕты экскурситӕ мӕнӕ коляскӕтыл чи уыцы адӕмӕн нӕ, фӕлӕ ма ӕрзӕгъӕм Алагиры дӕр цы ис, уым бирӕ цыдӕртӕ ис фенын. Ӕрыдоны районы дӕр, Елхотты дӕр ма афтӕ дарддӕр. Мӕ фӕнды сабыргай парахат кӕнын уыцы экскурситӕ дӕр. Раздӕр дӕр кастӕн экскурситӕ. Зӕгъӕм, Хабӕты Хандзарифӕимӕ бакуыстам Аланские тропы кӕй хонынц, уыцы грантмӕ гӕсгӕ дӕр. Мӕхӕдӕг дзы цалдӕр экскурсийы кастӕн. Зӕгъӕм, Задалески нанайы тыххӕй ӕмӕ мӕн фӕнды дарддӕр дӕр ахӕццӕ кӕнын уыцы Афтӕмӕй федтай иуӕй культурӕйы фӕрцы, театры фӕрцы сын дӕттыс, лӕвар кӕныс эмоцитӕ кӕй хонынц, уый, иннӕмӕй та ма сын сӕ арӕнтӕ дӕр уӕрӕх кӕныс, се ркӕм уыдысты раздӕр нӕ, сӕ узӕлды хӕдзарӕй дарддӕр. Ныр та сын ис фадат дӕ фӕрцы, стӕй дӕ фарсмӕ чи ис, уыцы адӕмы фӕрцы, цӕмӕй уыной, кӕсой нӕ республикӕ куыд рӕсугъд у, нӕ республикӕ куыд аив у ӕмӕ дзы сӕхи дӕр равдисой. Мамӕ та ма ахӕм хъуыды фӕзынд ӕмӕ адӕймаг, зӕгъӕм, Фатимӕ райста актерон дӕсныйад, нӕ ӕмӕ куыд парахатӕй нӕ йӕ бон у раргом кӕнын йӕ дӕсныйад ӕмӕ бирӕтӕн дӕнцӕг уыдзынӕ ды дӕр, уымӕн ӕмӕ канд ома куыд актрисӕ нӕ, фӕлӕ ма кӕс адӕмӕн куыд ӕххуыс кӕныс ӕмӕ де ргом куыд раздӕхтай, цӕмӕй мӕнӕ ахӕм адӕмӕн уа фадат нӕ канд Дзӕуджыхъӕу нӕ, фӕлӕ ма уӕдӕ Ирыстоны къуымтӕ дӕр фенын. Мӕ гӕсгӕ уый тынг тынг стыр мадзал у. Фӕлӕ уӕддӕр мӕнӕ нӕ райдианы цы гранты кой скодтам, чырыстон хъӕппӕрис, зӕгъгӕ, уый Уый раджы скодтам, епархиимӕ рагӕй кусын, ӕрвылбон-иу алыхуызон мадзалтӕ ӕрхъуыды кодтам, мӕ-иу иумӕ куыстам. Мӕ ацы театр дӕр куы гом кодтам, узӕлд Уым дӕр нын тынг баххуыс кодта ацы гранты руаджы, бирӕ цыдӕртӕ балхӕдтам ацы театрмӕ. Уый у, ныртӕккӕ куы ркӕсӕм, Ирыстон ахӕм сценӕ нӕй пандусимӕ. Цӕмӕй артист коляскӕйыл бахиза сценӕмӕ, ахӕм сценӕ иу дӕр нӕй. Мӕнӕ иунӕг дзы ис, мӕ уый у ацӕргӕ адӕм узӕлды. Уый тыххӕй мӕ куы йӕ цалцӕг кодтой, ацы узӕлд, уӕд мӕм фӕдзырдта Хъӕцмӕзты Фатимӕ мӕ загъта, Фатимӕ, дӕу фӕндыди театр райгом кӕнын, ха табуафси, кусгӕ кӕн. Мӕ уӕд мын тынг баххуыс кодтой ирон театры дӕр нӕ хиуӕттӕ, уый тыххӕй мӕ куыд фӕзӕгъынц, штанкетный хозяйство, уыдон иуылдӕр кӕнинаг уыдысты, мӕ сӕ уыдон зонгӕ дӕр нӕ кодтон, стӕй ма бирӕтӕ нын баххуыс кодтой, цӕмӕй сцалцӕг кӕнӕм мӕ нын театры хуызон куыд уа, нӕ галуан уый тыххӕй. Ныртӕккӕ фадат ис спектакльтӕ вдисын, ома Спектакльтӕ вдисӕм, ис нӕм техникон фӕрӕзтӕ. Алцыдӕр нӕм и, алы техникон фӕрӕзтӕ дӕр. Бузныг дын, Фатимӕ. Куыд фӕзӕгъынц, ахӕм цардмӕ йӕ къухтӕ ничи бадаргъ кӕны, кӕмӕ скӕсы райсом, уый ничи зоны. Фӕлӕ се ппӕтӕн дӕр ӕнӕнизмӕ рӕсугъд цард уӕд, ды цы адӕмимӕ кусыс, уыдонӕн та сӕ зӕрдӕ рухс уӕд дӕ куыстӕй, дӕ архайдӕй. Бузныг, стыр бузныг. Ныр та реклама ӕмӕ ма нӕм уыдзӕнис ноджыдӕр дыууӕ тынг цымыдисаг уазӕджы ӕмӕ нӕ ма къӕпп кӕнут, дарддӕр нӕм-иу кӕсут. Ацы аз Цӕгат Ирыстоны фыццаг хатт ӕххӕст кӕнынц программӕ «Культурӕйы кусӕг хъӕу», зӕгъгӕ, куыд зонӕм, афтӕмӕй ӕдӕппӕтӕй проекты архайынмӕ курдиӕттӕ балӕвӕрдтой 18 адӕймаджы. Уыдонӕй къамис равзӕрста авды ӕмӕ кусы райдыдтой ӕмӕ кусын райдыдтой районты. Программӕйы домӕнтӕм гӕсгӕ алы уӕлахиздзау дӕр райста иу милуан сомы. Ног бынаты бакусын хъӕуы ӕппынкъаддӕр фондз азы. Дарддӕр та сӕ хъысмӕт уыдзӕн сӕхицӕй аразгӕ, баззайдзысты ӕви нӕ, уый. Бӕлвырддӕр ууыл аныхас кӕндзыстӕм нӕ уазджытӕ, конкурсы уӕлахиздзау Илаты Тимур ӕмӕ нӕ республикӕйы адӕмон сфӕлдыстады хӕдзары директор Лалыты Хъазыбег. Изӕр хорз! Изӕр хорз. Изӕр хорз. Хъазбег, ацы программӕ мӕнӕ куы райдыдтой цӕттӕ кӕнын, уӕддӕр ма дӕр бахуыдтам ӕмӕ уӕд уыдис нӕ ныхас. Уӕд цы ӕнхъӕл уыдыстут, мӕ абон цы хатдзӕгмӕ ӕрцыдыстут, уыдон кӕрӕдзиуыл бадынц? Ну, фыццаджыдӕр сымахӕн бузныг ацы темӕйыл кӕй дарддӕр кӕй ныхас кӕнӕм, кӕй парахат кӕны, кӕй цӕуы ӕмӕ фарн кӕй хӕссы Ирыстоны хъӕутӕн фыццаджыдӕр. Арфӕ кӕнын нӕ уӕлахиздзаутӕн, се хсӕн Тимур, дӕуӕн дӕр арфӕ кӕнын. Уӕвгӕ расагътат, нӕ республикӕ ацы аз фыццаг хатт архайдта ӕмӕ ӕрмӕст нӕ республикӕ нӕ, Уӕрӕсейы Федерацийы регионтӕн бис фыццаг хатт. Ис ахӕм регионтӕ ӕмӕ ацы проекты чи нӕ архайдта, цӕуы национ проект «Семья-йы фӕлгӕты. Ацы аз цыдис фыццаг хатт ӕмӕ мах дӕр уыдонимӕ тынг ӕхсызгон мын у, пионертӕ кӕй стӕм мах дӕр, уымӕй. Размӕ цӕугӕйӕ дарддӕр нӕ зӕрдӕ дардтам ӕмӕ зыдтам ӕй, зын уыдзӕни, ӕнцон нӕ уыдзӕни, уымӕн ӕмӕ фыццаг хатт архайдтам, ацы проект фыццаг хатт кодтам, фӕлӕ тынг хорз рауади. Авдай адӕймаджы уыцы хцаты фӕрӕзты сӕ царды уавӕртӕ фӕхуыздӕр кодтой, уымӕ гӕсгӕ сты ныфсджындӕр, тыхджындӕр, амалджындӕр. Ӕвдай адӕймаджы. Хъӕлдзӕгдӕр. Авд. Чи хъӕлдзӕгдӕр, чи зарагдӕр. Уый хорз у царды Чи кафагдӕр. Ӕмӕ науи конкурс нӕ уыди ӕмӕ цыма уӕлахиздзаутӕ цавӕр, зӕгъӕм, куыд конкурс ахизын сӕ цавӕр къӕпхӕнты хъуыди ахизын, цӕмӕй уӕлахиздзау суай? Мӕнӕ уӕлахиздзау бафӕрсут. Тимур афӕрсӕм. Зын уыдис? Уыдис дзы йӕхи домӕнтӕ уыцы программӕйӕн ӕмӕ къамис барджын ныхас радта ӕмӕ къамисы хсӕн Хъазбег мӕн уӕлдай бузныг. Йӕ ныхас уыди барджын, йӕ хъӕлӕс. Ӕмӕ Сӕхи домӕнтӕ дзы уыдис, алкӕмӕн дӕр уалмӕ уал азы хъуамӕ дын уа уыцы куыст хъуамӕ кӕнай. Дӕ ахуырад. Бирӕ, бирӕ зӕрдомӕнтӕ дзы уыдис. Кӕцы хъӕуы кусыс ӕмӕ дзы уавӕртӕ ис кусынӕн? Зӕгъын ма иттӕг хорз уавӕртӕ. Заманай скъола у, аивӕдты скъола, сывӕллӕтты аивӕдты скъола, Алагиры уый хъуыстгонд скъола районы аивӕдты скъола. Фӕлӕ дӕрддзӕф. Рӕсугъд скъола, аив, тынг ӕхсызгон мын у, уырдӕм кӕй бахаудтӕн, уӕлдай ӕхсызгон. Бахау, уымӕй фӕрсинаг уыдтӕн, ӕвзаргӕ нӕ кӕна адӕймаг йӕхӕдӕг кӕдӕм бахаудзӕн, нӕ, уыдон, ӕвӕццӕгӕн, къамисы уӕнгтӕ ӕвзарынц. Ис дзы фадат равзарынмӕ, кӕдӕм дӕ хъӕуы ӕмӕ дӕ ахуырмӕ гӕсгӕ, дӕ куыстмӕ гӕсгӕ кӕдӕм хауыс. Цы уыдис дзы дыууӕ бынаты ерыс мӕнӕн кӕдӕм уыди мӕ бон равзарынмӕ Мӕздӕгы районмӕ ӕмӕ Алагирмӕ. Равзӕрстон Алагир. Алагиры фылдӕр уарзын. Алагираг хӕрӕфырттӕн. Кӕй хӕрӕфырттӕ уыдам тынг ахсджиаг у, нӕ? Уӕлдай бузныг мӕ бон у зӕгъын аивӕдты скъолайы директор Икъаты Элиза Борисовнӕйӕн. Зӕрдӕхӕларӕй мӕм ракастысты, тынг зӕрдӕхӕларӕй. Сывӕллӕттӕ дӕр дӕ бауарзтой? Сывӕллӕттӕ дӕр, тынг хорз сывӕллӕттӕ, курдиатджын сывӕллӕттӕ. Ерса, ды ахуыр кӕныс зарын? Зарын. Зонӕм ӕй, ды ма хъӕдырмӕгимӕ дӕр тынг хорз архайыс, уадынгӕрзтӕ кӕныс ӕмӕ уыцы куыст сын нӕй уым, нӕ? Нӕ, уый у сӕрмагондӕй аивӕдты скъола, ис дзы нывгӕнджытӕ ӕмӕ музыкӕйыл чи архайы. Тимур, бахатыр кӕ, фӕлӕ бӕлвырдӕй нӕ зонын, раздӕр дӕ ахуыр кодтай, ома къордтын уыдис ӕви нӕ? Фыццаг къорд у ныртӕккӕ, нӕ? Афтӕ зӕгъӕн ис? Йӕхӕдӕг профессионалон зарӕггӕнӕг. Кӕстӕрты ома ахуыр кодта ӕви нӕ? Дӕ Ахӕм сывӕллӕттимӕ уыдис мӕм мӕхимӕ ахуырдзаутӕ, уый хицӕн скъола у ам нӕхимӕ. Фӕлӕ ахӕм скъолайы нӕма куыстон фыццаг хатт. Нӕ фӕфӕсмон кодтай? Нӕ, цӕмӕн. Хъазбег, ӕмбарын ӕй уыцы фарст дӕуӕй аразгӕ нӕу, фӕлӕ уӕддӕр хъуамӕ зӕгъон. Ер ацы программӕтӕ арӕзт куы рцыдысты, райдыдтой скъолаты, скъолатӕй, дохтырты куыстӕй, ома хъӕуккаг дохтыр, хъӕуккаг ахуыргӕнӕг, уӕд фыстой иу милуан. Фӕлӕ уый уыдис бирӕ азты размӕ, афтӕ ӕргом куы зӕгъӕм, иу дӕс азы бӕрц фӕццӕгӕн нӕ. Милуан уӕд милуан уыдис. Абон ӕмбарӕм ӕй, инфляци цӕуы, уыйбӕрц кӕддӕр дзы нал ис. Цы зӕгъынц Фӕфылдӕр уыдзӕнис, мыййаг, иннӕ аз кӕнӕ дарддӕр? Мӕ хъуыдымӕ гӕсгӕ дӕр хъуамӕ гыццыл фӕфылдӕр уа. Ӕнӕмӕнг инфляциимӕ баст у уый. Дохтырты тыххӕй куы дзурӕм, уӕд уыдонӕн сӕ уавӕртӕ гыццыл зындӕр уыдысты. Ам мах ныхас кӕнӕм ӕрмӕстдӕр нӕ республикӕйы. Фӕлӕ дохтырты программӕ уыд регионты хсӕн дӕр. Ома абон дӕр дохтыры куы рвитой, уӕддӕр нуцы милуан дӕттынц. Мӕ ӕз ууыл дзурын, ома гӕнӕн... Раст у. Мӕ хъуыдымӕ гӕсгӕ дӕр хъуамӕ фылдӕр уа. Гыццыл фылдӕр. Хер уыдзӕнис ӕви нӕ, уый нӕма зонын. Уӕвгӕ, алы район дӕр йӕхи цы куыстуӕттӕ сӕм вӕййы, кӕдӕм ис бацӕуӕн, уыдоны номхыгъд вӕййы Минкульты, нӕ культурӕйы министрады. Уыдон дӕр стыр куыст кӕнынц ӕдзухдӕр, ацы проекты дӕр стыр куыст бакодтой. Уыцы номхыгъд уыдысты авд ацы аз. Кӕй бафӕндыд, уыдон нымӕц рӕсугъдтӕй стӕс уыдысты. Се ппӕтмӕ не рхауд, се ппӕт нӕ рацыдысты, уымӕн ӕмӕ кӕмӕндӕр гӕххӕттӕ фаг Мама, цы уыдзӕн иннӕ аз архайын ацы проекты программӕйы? Ацы проект уал нырма уал уыдзӕнис ӕртынӕм азмӕ. Ома, ардыгӕй ӕртынӕм азмӕ дзы конкурс нал уыдзӕнис, ӕхгӕд ӕрцыдис программӕ? Ардыгӕй ӕртынӕм азмӕ цӕудзӕнис ӕрвылаз дӕр. Алы аз дӕр. Ӕрвылаз дӕр. Нымӕц бӕрӕг нӕу, зӕгъӕм, авд адӕймаг бахаудзысты, фондз, уый нымӕ. Ныртӕккӕ цал хъӕуы хъӕуы? Ис ахӕм хъӕутӕ ныртӕккӕ кӕй хъӕуынц ахуыргӕнджытӕ, Алы хъӕу дӕр хъӕуынц, алы районы центр дӕр хъӕуынц. Ер, куыд загътам, уымӕ гӕсгӕ ацы аз уыдысты авд, фӕлӕ ныртӕккӕ ацы хъуыддаджы тыххӕй райдыдтой кусын нӕ министрад, нӕ культурӕйы министрад, ӕмӕ мӕнмӕ гӕсгӕ сӕ нымӕц уыдзӕни гыццыл фылдӕр. Уымӕн ӕмӕ бӕлвырд нымӕц нӕма зӕгъын, фӕлӕ сӕ ацы милуантӕн сӕ нымӕц фӕфылдӕр уыдзӕнис. Уӕрӕсейы Федерацийы культурӕйы министрад ӕхсызгон фӕкаст ацы куыст нӕ бон у, стӕй сын загътам, кӕд гӕнӕн ис, уӕд фӕфылдӕр уӕд. Авд нӕ, фӕлӕ фылдӕр. Ӕмӕ бӕлвырд мӕ бон нымӕц зӕгъын нӕу, фӕлӕ дыууӕ хатты фӕфылдӕр уыдзысты. Иннӕ аз. Конкурсы архайджыты нымӕц. Конкурсы архайджытӕн цы хцатӕ фӕрӕзтӕ уыдзӕн, уыдон дыууӕ хатт фӕфылдӕр уыдзысты. Уый хорз хъуыддаг у. Хорз. Хъӕутӕ дӕр сӕхи цӕттӕ кӕнынц, алкӕй дӕр фӕнды, ӕмӕ ӕхсызгонӕй ӕнхъӕлмӕ кӕсӕм уалдзӕгмӕ. Тимур, зӕгъ-ма дӕ хорзӕхӕй, фондз азы фӕстӕ, зӕгъӕм, ацы программӕ дарддӕр хӕстгонд цӕуы, уӕд ма дзы архайдзынӕ? Цы хатдзӕгтӕ скодтай ӕви нӕма скодтай хатдзӕг? Бӕрӕг уыдзӕнис, ис. Мӕ зӕрдӕмӕ уал цӕуы, зон, сывӕллӕттимӕ архайын мӕ зӕрдӕмӕ цӕуы. Дарддӕр бӕрӕг уыдзӕнис. Стӕй хабар канд хцайы фӕрӕзтыл нӕу, фӕлӕ куыстуат дын дӕттынц. Куыстуат мэр Стӕй сывӕллӕттӕн фадат дӕтты сӕхи раргом кӕнын культурон курдиаты фӕрцы. Фӕлӕ бирӕтӕн ахуыр фӕци ӕмӕ йын куыстуат нӕй. Ацы программӕ та дӕтты фадат. Мӕнӕн куыстуат, мӕ мад ын ӕхцайы фӕрӕзтӕй ӕххуыс Иуӕй дын куыстуат дӕтты, иннӕмӕй се ппӕт дӕр сты хорз профессионалтӕ. Сӕ къухы бафтыд бирӕ азты дӕр ӕнтысттӕ, уӕлахизтӕ. Уый уыди ӕнӕмӕнг хъуамӕ уа ацы хабар, чи архайдта ацы конкурсы, уыдонӕн. Иннӕмӕй та кусдзысты, бирӕ цы уарзынц, уыцы куыст. Мама хицауад, паддзахад дӕтты цавӕрдӕр хуызы ххуыс хцаты фӕрӕзтӕ. Мама йӕ уымӕй хуыздӕр цы уа? Иннӕрдыгӕй та ма уый дӕр зӕгъдзынӕн, ӕмӕ сывӕллӕттӕн ис фадат мӕнӕ Тимуры хуызӕн курдиатджын адӕмимӕ ахуыр кӕнын. Кӕд мын бар ратат хӕрзцыбырӕй, уӕд се ппӕтӕн дӕр арфӕ ракӕнӕм ӕмӕ сӕ зӕгъӕм, чи сты уыдон, кӕд гӕнӕн и, уӕд. Кӕд реклама нӕ уӕд сӕ зӕгъ. Илаты Тимур рабӕрӕг кодтам, саккаг кодта лагермӕ. Бедойты Валентина саккаг кодта Махъоты Ацӕмӕзы номыл музыкалон скъоламӕ Рахизфарс район. Тотраты Марина саккаг кодта горӕтгӕрон район Архонкӕйы скъоламӕ. Басажаты Индира саккаг кодта Рахизфарс районмӕ, йӕ къухы бафтдзӕнис уырны мӕ бирӕ уӕлахизтӕ, арф ын кӕнӕм уымӕн дӕр мӕ иннӕтӕн дӕр ӕхсызгонӕй. Дубровин Максим саккаг кодта Ӕрӕфы районмӕ. Уым сывӕллӕттӕ ахуыр кӕндзӕни ирон адӕмон уадӕнгӕрзтыл цӕгъдын, зарын. Дубровин Максим. Дубровин ӕцӕг ирон лӕппу. Ӕцӕг ирон лӕппу. Сабанты Азӕмӕт саккаг кодта Ӕрдонмӕ, Фиагдонмӕ. Хӕмӕтхъо Тамина саккаг кодта Алагиры район, уый Рамонова. Равоновамӕ. Се ппӕтӕн дӕр ӕхсызгонӕй арфӕ кӕнын, уырны нӕ, уӕлахизтӕ сӕ къухы кӕй бафтдзӕнис, уый. Ӕппӕт культурӕйы хӕдзӕрттӕ, ӕппӕт аивадон скъолатӕ ӕххӕст сты абон ахуыргӕнджытӕй ӕви ма уӕддӕр хъӕуынц? Не сты. Уымӕн уӕвӕн нӕй, цӕмӕй алцӕмӕй дӕр хӕстой ахуыргӕнджытӕй дӕр, уазджытӕй дӕр, музыкалон инструменттӕй дӕр, сценикон фӕрӕзтӕй дӕр. Алцӕмӕй хӕст не сты, фӕлӕ уӕддӕр цы сӕм ис, уый фӕрнӕй дарынц. Уӕвгӕ ацы программӕ нӕ культурӕйы кусӕг, ома айразмӕ цӕуын нӕ уыд. Уӕддӕр ахсджиаг уыдаид, нӕ, дӕхӕдӕг хъуыды кодтай, цӕгӕйдӕр куыд хъӕугӕ у ныртӕккӕ ӕмӕ куыд ахсджиаг у кӕстӕртӕн, цӕмӕй семӕ кусой, нӕ? Ну, нӕ вот ахӕм программӕ фӕзынд. Программӕ фӕзынд ӕмӕ мӕ уырны фондз азмӕ нӕ къухы бирӕ хорз ер ахъуыды кӕнӕм. Ер авд адӕймаджы, дыууӕ хатты фылдӕр уый 14 адӕймаджы ӕмӕ ӕрвылаз утӕппӕт хорз адӕм бацӕудзысты нӕ мӕн ӕз фылдӕр ууыл цин кӕнын, бацӕудзысты нӕ хъӕутӕм ӕмӕ семӕ бахӕсдзысты, мӕнӕ Тимур куыд бахаста, цавӕрдӕр ног ком улӕфт, цавӕрдӕр ног тых. Сылгоймаг ахуыргӕнӕг уый иу, фӕлӕ нӕлгоймаг ахуыргӕнӕг уый бынтон ӕндӕр вӕййы. Тимур, дӕ хъомылгӕнинӕгтӕй, суинӕгтӕй ныронг иске рабӕрӕг кодтай ӕмӕ дӕ зӕрдӕ дарыс мын хай фидӕн уыдзӕнис хъуыстгонд зарӕггӕнӕг, зӕгъгӕ? Ӕнӕмӕнг. Ис дзы тынг курдиатджын сывӕллӕттӕ. Тынг. Мӕн дисы чи бафтын кодта, ахӕм сывӕллӕттӕ дӕр дзы ис. Курдиатджын. Конкурсты дӕр архайут? Тынг курдиатджын. Цыбыр рӕстӕг рацыдис нырма, дыууӕ мӕй дӕр нӕма рацыдис, фӕлӕ ӕнӕмӕнг архайдзыстӕм, уӕдӕ ма нӕ куыст цӕуыл у. Архайдзыстӕм. Йемӕ уырны, уый цавӕрдӕр хуызы Советон Цӕдисы рӕстӕг цы системӕ уыдис, ахӕм системӕ фӕстӕмӕ рыздӕхдзӕни. Распределение, да? Ӕмӕ та нӕм фӕзындзӕни Суанты Кимтӕ, Хъулаты Елхъантӕ ӕмӕ афтӕ дарддӕр. Уӕддӕр, мӕнмӕ гӕсгӕ, фылдӕр зындгонд адӕм цӕуынц хъӕутӕй. Се ппӕт дӕр. Дӕнцӕгтӕ хӕссӕм. Хъӕутӕй уый иу. Дыккаг та мӕнӕ профессионалон искусство, профессионалон аивады тыгъдады чи архайы, уыдон дӕр рацыдысты хъӕуын хъӕутӕй, клубтӕй, се ппӕт дӕр. Се ппӕт, се ппӕт, се ппӕты дӕр, се ппӕтӕн дӕр сӕ райгуырӕн, сӕ ныййарӕг мад у адӕмон сфӕлдыстад. Тимур, дӕуӕн Ӕрдонӕй райдыдта, нӕ? Ӕрдоны. Клуб? Галуанӕй. Ӕрдон у курдиатджын адӕмы авдӕн афтӕ схонӕн ис, уый тыххӕй ма тынг бирӕ зындгонд адӕм раздысты уырдыгӕй. Цы нымайдзыстӕм, фӕлӕ Тубахсауты Бало чи нӕ зоны. Алы районӕй дӕр фӕхӕрам нӕм уыдзысты. Алы районӕй дӕр, фӕлӕ горӕтгӕрон фӕлӕ район. Уӕддӕр цыма Ӕрдон, мӕнӕн Ӕрдон ницы бавӕйынц, нӕ, фӕлӕ цыма уӕддӕр фылдӕр Мыстулаты Иринӕ, Тӕбӕхсӕуты Бало, Баскаты Уырызмӕг, Дзуццаты Сослан, Реуазты Сима, Реуазты Сима, актертӕ, Тынг бирӕ. афтӕ дарддӕр. Бузныг уын, стыр бузныг. Цымыдисаг ныхас нын рауад, фӕлӕ рӕстӕг размӕ тындзы ӕмӕ махӕн дӕр нӕ равдыст кӕронмӕ ӕрхӕццӕ. Нӕ хатдзӕгтӕ та ахӕм алы паддзахадӕн дӕр культурӕ у йӕ разы размӕдзыды ӕвдисӕн йӕ нацийы удварн. Ӕмӕ нӕ фӕнды, цӕмӕй нӕ республикӕйы алы бӕрнон кусӕг дӕр уый йӕ зӕрдыл дара. Царды ивдзинӕдтӕй ма тӕрсут, ӕууӕндут рухс ӕмӕ бӕллиццаг фидӕныл, ӕнӕниз ут, хӕрзизӕр. Ӕмбӕлдзыстӕм ног къуыри дыццӕджы.